ekki kvart sér hljóðs og er umræðið því lokið. Frumvarpið gengur nú til síðar umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar er engin hreyfir andmælum. Tekið fyrir sjötta mál á dagskrá, forvirka rannsóknarheimildi lögreglu. Það þingsályktunartillaga, 26. mál á þingskjali 26 fyrir umræða og til máls tekur háttvirtur sjötti þingmaður Suðvesturkjördæmis, Siv Friðleifsdóttir. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar forvirka rannsóknarheimildir lögreglu. Og það eru nokkrir flutningsmenn sem að flytja þetta mál, fyrsti flutningsmaður sú hér stendur. En aðrir flutningsmenn eru Róbert Marshall, Birgir Ármannsson, Birgir Jón Jónsson, Jónína Rós Guðmundsdóttir, Gunnar Bragi Sveinsson, Kristján L. Möller og Sigurður Ingi Jóhannsson. Þannig að það eru þingmenn þriggja flokka sem að hér flytja þetta mál. Það er að segja flokkana Framsóknarflokks, Samfylkingar og Sjálfstæðisflokks. En ekki þingmenn frá, hvorki frá Vinstri grænum né hreyfingunni. Ég vil samt taka það fram og kannski næja fara aðeins betur yfir það hér að lokum að hæstvirtur innanríkisráðherra Ögmundur Jónasson sem er hér á þingi fyrir Vinstri hreyfinguna grænt framboð að hæstvirtur ráðherra hefur látið vinna svona frumvarp sem er í þessum anda og kynnti nú það meðal annars á blaðamannafundi fyrir ekki mjög löngu síðan í tengslu við svona starfsemi sem smeri að ákveðnum glæpagengjum hér á Íslandi og mér skilst að hæstvirtur ráðherra hafi lagt það frumvarp fyrir þingflokka á vordögum en það kom ekki hérna inn í þingið en það þetta frumvarp sem er svipaðs eðlis og þetta mál hér að það er á lista hæstvirts innanríkisráðherra varðandi mál sem að ráðherran hæstvirtur hyggst flytja hér á þinginu í haust eða á vorþingi sem bráðlega. Þannig að það má kannski segja að það er svona að myndast miklu breiðari samstað að klára það að heimila lögreglunni að nýta aðferðir eins og lögreglan á Norðurlöndunum hefur til að varna því að hér verði framtíð skipulagðir glæpir á ákveðnu toga. Þannig að pólitísk samstarf aukast þetta mál. En virðulegur forseti, ég ætla að þess að fara yfir út á hvað þetta mál gengur svona almennt. Það kemur fram í tillögu greininni en hún hljóðar eins og hér segir með leyfi virðulegs forseta. Alþingi ályktar að fela innanríkisráðherra að vinna og leggja fyrir Alþingi frumvarp sem veitir lögreglunni sambærilegar heimildir og lögregla í öðrum norrænum ríkjum hefur til að rannsaka og grípa til fyrirbyggjandi aðgerða gegn skipulagðri glæpastarfsemi. Svo er svigastendur forvirkar rannsóknarheimildir. Punktur. Tilvitnun lýkur. Þannig að þetta er tillagan þar að segja að hinn íslensku lögregla fái sambærilegar heimildir og lögreglan á Norðurlöndunum hefur til að rannsaka og grípa til fyrirbyggjandi aðgerða gegn skipulagðri glæpastarfsemi. Og reyndar er það ekki þannig að þetta tíðkast bara á Norðurlöndunum og þykir sjálfsagt heldur í nánast held í öllum Evrópuríkjum og þótti við að væri leitað. Í greinargerðinni kemur fram að sama mál var lagt fram á síðasta þingi. Það náðist ekki að mæla fyrir því. Það var lagt fram tiltölulega seint og það náðist ekki að mæla fyrir því og þar að leiðandi fór máli ekki til nefndar og þar að leiðandi ekki heldur til í umsagnarferli. Þannig að það er mælt fyrir þessum að segja núna í fyrsta sinn hér þó að það sé lagt fram hér í annað sinn. En eins og við þekkjum að þá breytist ýmislegt í okkar samfélagi eins og gengur og gerist og þar á meðal umfang og eðli skipulagðrar glæpastarfsemi. Hún er gríðarlega breytt frá því sem áður var og starfsemi lögreglunnar þarf að sjálfsögðu að taka mið af þessari þróun. Og almennt má segja að þá ratar glæpastarfsemi sem á sér stað í nágrannaríkjum okkar einnig til Íslands fyrir eða síðar og það eru mörg dæmi því til staðfestingar. Og það má nefna hérna mansal en það var fjarstæðukennt fyrir fáum árum að það myndir rata til Íslands, það voru ekki margir sem trúðu því. Og það eru önnur dæmi alvarlega og skipulega glæpastarfsemi sem hefur borist hingað frá nágrannaríkjum okkar og einhver leitisbrotti upp hér á landi. Ég er búin að nefna mansal, ég vil líka nefna fíknefna innflutning, aukin umsvif skipulagðra glæpa gengja
og hryðjuverkaógn. Og vegna aukinnar hörku og útsmóginna aðferða sem eru notaðið við skipulega glæpastarfsemi, þá hafa nágrannaríkin okkar og fleiri ríki gripið til aukinnar heimildar til lögreglu til að sporna við henni. Í þessu felst að lögreglan fengi þá, ef við hefur fengið öðrum löndum og fengið þá hér ef við samþykkjum þetta, heimild til að safna upplýsingum um einstaklinga eða lögaðila, þótt ekki liggi fyrir grunur um tiltekið afmarkað afbrot sem hefur verið framið. Rannsóknir færi þá fram áður en broti framið og markmið er að koma í veg fyrir brot. Hins vegar felur þetta ekki í sér að það sé hægt að rannsaka bara það sem að mönnum dettur í hug þá og þá stundina svona nánasta handahófi, alls ekki. Það segja oft gagnrýnendur þessara hugmyndafræða, þetta sé allt of opið, það er alls ekki þannig, virðulegi forseti. Þessi rannsókn, hún myndi beinast að atferli sem er talið ógna almenningi, öryggi ríkisins og sjálfstæði þess, þar að segja það þarf að vera alvarlegt mál á ferðinni sem menn óttast. Og þannig er þetta í okkar nágrannaríkjum að þessu er alls ekki beitt nema að það sé mjög mikil ástæði til og það eru sérstakar eftirlitsstofnanir sem að hafa þá eftirlit með því að þessu sé ekki misbeitt. Lögreglan í Svíþjóð, Finnlandi, Noregi og Danmörku telja að þessar heimildir hafa verið ómetanlegar í baráttunni gegn skipulagðri glæpastarfsemi og þar hafa þeir nefnt sérstaklega mansal, fíknefna innflutning og hryðjuverkaógn sem svona helsta. Og það má kannski minna á það hér að nýlega þá kom danska og sænska lögreglan í veg fyrir fyrirhuguð fjöldamorð á starfsfólki í Jyllandsposten og að sög þeirra vegna svona rannsóknarvinnu. Þannig að þar var hægt að komi veg fyrir mikinn glæp. Það er ekki alltaf hægt að gera það þó að menn hafi yfir þessum heimildum að ráða. Ég vil nefna annan mikinn glæp sem var framinn hér á síðasta ári, 20. júli í Noregi. Það sem að maður að nafni Breivík, Anders Breivík, að hann myrti fjölda manns, 77 manns, bæði í Oslo og í Utøya í Noregi. Það náðist ekki að hindra það því miður, þrátt fyrir það að norska lögreglan hefur þessar heimildi nú þegar. Þannig að stundum tekst að hindra glæpi en alls ekki alltaf þó að menn hafi þessar heimildir. Og þetta sýnir kannski bara hvað menn geta stundum verið berskjaldaðir gagnvart skipulagðri glæpastarfsemi og glæpastarfsemi þar sem að menn virkilega þeim dettur hjá að gera þannig hluti að það er kannski erfitt að verjast þeim. En allavega það er hægt að sanna það að svona heimildir hafa komið í veg fyrir fjöldamorð í talsvert oft og líka í veg fyrir mansal, fíknefnainnflutning aðra slíka glæpastarfsemi. Þannig að það er full ástæða og eiginlega fáránlegt ef að Íslendingar ætla ekki að veita okkar lögreglu sambærlegar heimildir og lögreglan hefur á hinum Norðurlöndum. Þá erum við virkilega að fljóta bara svovandi feigðarós í þessum málaflokki. Hins vegar er algjörlega ljóst að varðandi þessar heimildir að þá þarf að vera ákveði varúðar sjónarmið á lofti varandi því hvernig að beita þessum heimildum. Og til þess að gæta allra varúðar að þá er rétt að það sé mjög skýrt eftirlit við beitingu þeirra, þessara heimilda, og það gæti verið í höndum eftirlitsnefnda sem Alþingi kysi eða sérstakrar deildar innan dómstóls nema hvort tveggja sé. Þannig að þetta er eitthvað sem þingið þarf að skoða og það er svolítið misjamt hvernig þetta er gert hjá öðrum löndum. En það er allavega alveg á hreinu að það þarf að koma á ströngu aðhaldskerfi gagnvart beitingu heimildana. En hins vegar eru engi rök fyrir því að lögreglan á Íslandi hafa minni að þrengri heimildir en lögreglan annars staðar á Norðurlöndunum. Það er búið að benda þetta ítrekað hjá lögreglunni að þessar heimildir skorti og þær hafa komið fram þessar ábendingar í skýrslum sem að unnar eru að vegum ríkislögreglustjóra. Í skýrslu frá júni 2008, febrúar 2009 og mars 2010 og þessar skýrslur heita mat ríkislögreglustjóra skipulagðri glæpastarfsemi og hættu á hryðjuverkum og skýrslan frá 2010 er einmitt fylgiskjal með þessari tillögu. Ég vil líka nefna að það eru fleiri aðilar heldur en lögreglan sem hefur bent á þetta. Ríkisendurskoðun benti á þessar heimildir vantar, gaf út skýrslun óbreið 2007 sem að bar heitið ráðstafanir gegn innflutningi ólöglegra fíknefna, stjórnsýslu úttekt. En það segir, með leyfi virðulegs forseta,
Svigrúm yfirvalda til að stunda sértæka eftirgrennslan er takmarkað ef þau hafa ekki heimildir til að beita svokölluðum forvirkum rannsóknaraðferðum, proactive investigation. Hafi yfirvöld slíkar heimildir mega þau fylgjast með að safna upplýsingum um einstaklinga, jafnvel þótt ekki líki fyrir rökstuddur grunur brot. Erlendis eru slíkar heimildir yfirleitt bundnar við tilteknar löggæslustofnanir sem háðar eru sérstöku eftirliti tilvitnun líkur. Þannig að Ríkisendurskoðun bendir líka á þetta að það er erfitt að eiga við ólöglegan innflutning, eða það væri auðveldra að eiga við hann ef að þessar heimildir væri til staðar. Tveir fyrrverandi dómsmálaráðherrar hafa líka hæstvirtir komið að þessu. Ég nefna hér Björn Bjarnason sem á sínu tíma færði rök fyrir því að við yrðum að veita lögreglunni þessar heimildir ásamt ströngu eftirlitskerfi á beitingu heimildana. Og ég vil líka nefna að á síðasta ári að það gerði Ragna Árnadóttir, þáverandi hæstvirtur dómsmálaráðherra. Hún fól réttarfarsnefnd að vinna tillögur að frumvarpi um forvirkar rannsóknarheimildir og hún færði rök fyrir því af hverju hún gerði þetta og það var vegna frétta sem að hún fékk og upplýsinga sem hæstvirtur dómsmálaráðherra þá stöðu mála og hún sagði og ég ætla vitni hana með leyfi virðulegs forseta, hún segir í fréttablaðinu 16. ágúst 2010 tilvitnun hefst sjálf hef ég til þessa verið mikil efasemdamanneskja og talið að það ætti fremur að halda að sér höndum í þessum efnum heldur en hitt. En eftir að hafa fengið ákveðna greiningar, upplýsingar og gögn meðal annars skipulega glæpastarfsemi hér á landi, tel ég mér ekki stætt og öðrun að bregðast við, tilvitnun líkur. Og svo undirstrikar hún að forvirkur rannsóknarheimildir verða að fylgja skýrt eftirlit og það getur verið í höndum þingnefndar eða sérstakra deildar innan dómstóls nema hvort þau gerst sé. Einnig bendir hæstvirtur fyrrverandi dómsmálaráðherra Ragna Árnadóttir á það að í aðgerðaáætlun gegn mansali sem var samþykkt á Alþingi síðastliðið vor, þar að segja þá voru þar á undan 2009, þá eru beinlínis áform um að hvort lögreglan eigi að fá þessar heimildir til að stemma stigu við mansali. Og hún fjallar það að mansal hefur verið fjarlægt okkur, en það hefur nú fallið tveir hæstaréttardómarar einstaklinga þar sem var dæmt fyrir slík brot. Þannig að það eru fjölmargilega aðlar sem að hafa látið sér þessi mál skipta upp á síkastið og því löngu tíma bært að við bara tökum á þessu og klárum þetta mál. Ég vil líka nefna að lögreglan á Íslandi er í samstarfið lögregluna á öðru Norðurlöndunum og í fleiri löndum og til þess að það samstarf sé nú eðlilegt að þá er mjög óeðlilegt ef ekki eru sambærilegar heimildir. Þannig að þessu þarf nú að kippa í liðin. Það má líka segja að, og allir sjá það, að afbrotamenn geta nú ferðast hindruna lítið milli landa og gera það og það er ákveðin hætt á því að þið leitið þangað sem viðbúnaður lögreglu lakari og jafnvel vægar refsingar en í öðru löndum og því má færa rök fyrir því að friður fyrir afbrotamönnum, það er ákveðið velferðamál, að fólk geti búið ákveðið öryggi í landinu. Og að mati flutningsmanna þá er ábyrðalaust ef við veitum ekki lögreglunni heimildi til forvirkra rannsókna og óásættanlegt að grípa ekki til þessara heimilda fyrir en það er orðið jafnvel og seint með tilheyrandi afleiðingu fyrir öryggi almennings. Ég sé að ég hef einu og hálfa mínútu hér eftir og þess vegna vil ég nýta hana í að hvetja hæstvirtan dómsmálaráðherra, hæstvirtan innanríkisráðherra, svo það heiti núna, Ögmund Jónasson, til að leggja áfram sitt lóð á vogarskálarnar í þessum málaflokki. Ég veit að það hafa verið skiptaskoðanir innan vinstrihreyfingarinnar græns framboðs þessi mál, bæði í þingflokki þar og svona inn í flokknum, grasrótinni. En það er bara þannig komið virðulegu forseti að glæpastarfsemi hún virðir ekki landamæri. Það geta komið upp sömu glæpir hér á Íslandi eins og í nágrannaríkjum okkar og ekkert sem að bendi til annars en að það verði í framtíðinni og með einhverjum hætti eins og við séð bara mál þróastarfandi mansal, fíknefnainnflutning og annað. Þannig að við eigum að klára þetta mál en ég vil undirstrika hér mjög skýrt leið að það verður að vera strangt eftirlit á beitingu heimildanna. Það er ekkert að mínum mati sem bendir til þess að þær verið misnotaðar. Það á ekki að vera hægt ef við höfum eftirlitskerfi með heimildunum
og því miður er bara nútíma samfélag orðið þannig að það þarf að grípa til þess lögreglan hafi jafn mikil úrræði og lögreglan í öðrum norrænum ríkjum. Ísland er ekki pínu lítið eyland einangrað einhvers staðar út í hafi. Því miður þá er það bara einhver rómantísk ímynduð staða. Hér geta hlutirnir skeð og hér eru hlutirnir að skeð eins og annar staðar. Þannig ég skora á þingheim að klára þetta mál í vetur, veita heimildirnar en tryggja líka eftirlit með þeim. Þá tekur þetta mál sáttvirtu 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þór Sari. Já, frú forseti, ég kem hérna upp til þess að andmæla þessari þingsályktunartillögu. Ég tel hann að vera í rauninni óhæfu. Ég tel það óhæfu að það sé leifta njósna saklaust fólk. Og fólk er saklaust þar til sekt þess hefur verið sönnuð eða þar til að það er allavega alvarlega grunað. Saga hlerana og njósna á Íslandi almenna saklausa borgara og stjórnmálamenn sem að voru með andstæðar skoðanir þeirra sem að réðu hefur verið sorgleg. Yfirvöld ítrekað misnotuðu afstöðu sína og málin hafa aldrei verið að fullu upplýst. Ég leyfi mér að nefna stóra njósnamáli það sem að menn á endanum kveiktu í einhverjum gögnum í olíutunnu og ekkert fyrir mjög löngu síðan símahleranir í stórum stíl sem að voru hér til umræðu á þinginu á sínu tíma en upplýstust aldrei almennlega. Við höfum líka fyrirliggjandi hjá lögreglu fyrirbæri sem heitir málaskrá lögreglu. Er gríðarlega stór og var hér til umræðu fyrir nokkrum árum, menn vissu ekki fyrir þann tíma einu sinni að hún væri til. En þá kom í ljós að það voru hlutfallslega fleiri Íslendingar á málaskrá lögreglunar á Íslandi heldur en höfðu verið á skrá hjá Stasi, leynilögreglu austur þýska alþýðulýðveldisins á hápunkti þess tíma. Þessi málaskrá er ennþá til, það er ennþá verið að safna á hana nöfnum og þeir sem eru á henni fá engar upplýsingar það. Við megum ekki láta stjórnast í svona málum af áhuga lögreglu á auknum heimildum. Lögregla hverju sinni mun alltaf krefjast aukinna heimilda til njósna, aukinna heimilda til valdbeitingar. Þannig er það bara. Það er hlutverk þingmanna að vernda almenna borgara gegn ofríki meðal annars og ein aðferðin til þess er að damla á móti áhuga lögreglu á að efla starfsemi sína ef að mögulegt er. Það verður að leysa þessi mál með auknum glæpum, með aukna glæpi með öðrum hætti og betur heldur en með einhverjum heimildum til njósna á saklausu fólki. Það er hægt að leysa þau að hluta með betur mannaðir í löggæslu og auknum fjárveitingum til dæmis frekar heldur en með njósnum um borgarana. Það verður aldrei hægt að koma algjörlega í veg fyrir glæpi. Það er alveg gefið mál, því miður. En með hóflega auknum fjárveitingum og auknum mannafla er kannski hægt að halda þessum vám niðri. Við getum svo líka til dæmis bara rétt ímyndað okkur hvað hefði verið gert hér við þá sem að voru hér út á Austurvelli í aðdraganda búsáhaldabyltingarnar, þá sem að stóðu hér fyrir mótmælafundum. Þeir hefðu nú ekki verið lengi að smella svona nokkrum hlerunum á þá með þann dómsmálaráðherra sem þá var við völd og við skulum ekki gleyma því að eftir honum var meðal annars haft að mótmælin eru stöðvuð með hverjum þeim ráðum sem að þurfa þykir. Og það var að kvöldi þess dag sem að hann mælti þau orð sem að Reykjavíkur deild samfylkingarnar hélt fund hér í Þjóðleikhúskjallaranum og greip í taumana og krafðist þess að ríkisstjórnarsamstarfinu yrði slitið sem betur fer. Við höfum einfaldlega það umhverfi hér í löggæslu og í dómsmálum að því er ekki almennlega treystandi. Í nágrannalöndum þar sem slíkar heimildir eru staðar hafa þær ekki komið í veg fyrir mansal og vændi. Þær hafa ekki komið í veg fyrir innflutning og framleiðslu fíkniefna. Þær hafa ekki komið í veg fyrir innbrot og þjófnaði. Það einfaldlega bara gerist ekki. Hvað varðar vélhjólagengi þá er miklu einfaldara og skilvirkara að leysa þau mál með því einfaldlega að banna vélhjólagengi að ákveðnu forsendum, en út allan hinn vestræna heim eru ýmisleg
hættuleg samtök einfaldlega bönnuð. Það er miklu einfaldara heldur en að vera að taka hér upp heimildir til njósna á saklausa borgara. Hvað varðar fjársvik og peningaþvætti, þá bara einfaldlega búum við það umhverfi hér á Íslandi að fjársvik og peningaþvætti gerðust í bönkum og fjármálafyrirtækjum þar sem tilteknar eftirlitsstofnanir sem voru til staðar brugðust algjörlega. Því, það hefur ekki ennþá verið bætt úr því og ég átta mig ekki á hvernig njósna heimildir í því umhverfi sem við búum við í dag ættu að geta tekið á því. Hvað peningaþvætti varðar, þá leyfi ég mér að benda á að haustið 2008 var tekið fyrir hjá peningaþvættisnefnd og OECD með hvaða hætti peningar voru þvættaðir í gegnum íþróttafélög. Það voru tekin tvö dæmi. Annað þeirra dæma var knattspyrnufélagi Vestham sem var í eigu Íslendinga á þeim tíma. Þær upplýsingar rötuðu aldrei hingað heim til Íslands. Þær upplýsingar rötuðu aldrei hér í almenna umræðu, eða þær rötuðu heim til Íslands en þær rötuðu ekki í almenna umræðu. Og ég leyfi mér einfaldlega bara að velta því upp hvers vegna það var. Þegar stofnun eins og OECD tekur íslenskt eða félag í eigu Íslendinga sem dæmi peningaþvætti. Þannig að sko, það eru til eftirlitsstofnanir til þess að taka á þessu, en þær eru bara ekki notaðar. Hvað varðar lögregluna sjálfa, að þá er lögreglan góð til síns brúks og mér finnst undanfærin ára að lögreglan hafi til dæmis staðið sig sérstaklega vel hér fyrir utan veggi Alþingishússins þegar komið hefur til mótmæla. Með allt öðrum hætti heldur við höfum nokkuð tíman upplifað til dæmis í nágrannalöndunum. En lögreglan hefur líka farið langt út fyrir regluverk sitt til dæmis á sínum tíma þegar þeir voru að fylgjast með Saving Iceland mótmælunum við Kárahnjúkavirkju og fylgdust með fullt af fólki dögum og vikum saman án þess að hafa heimildi til þess. Við vitum breska lögreglumanninn Mark Kennedy sem var hér á vegum Breta og það hefur aldrei verið upplýst ennþá með hvaða hætti samstarfi hans við íslensku lögregluna var háttað til dæmis. Við höfum hér ríkislögreglustjóra sem almennt er vantreist og sem að nýverið hefur á öllu líkindum verið uppvís lögbrot og er ennþá við störf. Við höfum hér lögreglustjóra höfuborgarsvæðisins sem á sínu tíma var deildastjóri eða skrifstofustjóri í dómsmálaráðuneytinu þegar kínversk yfirvöld kröfðust þess að hundruðum manna sem að tilheyrðu trúarhópnum Falun Gong yrði meinað að koma til Íslands og þeir sem að kæmust til Íslands yrðu lokaðir inni. Þessi maður þá í stöðu skrifstofustjóra og að skipan dómsmálaráðherra beitti sér mjög afgerandi í því máli og let loka meðal annars tugi manna inn í barnaskóla í Keflavík á sínu tíma fyrir utan það að fjöldamanns var meinað að koma til landsins. Forseti biður háttvirtan þingmann að gæta þess að vega ekki að fólki sem að ekki getur borið hönd fyrir höfu sér í ræðustól Alþingis. Þetta eru bara staðreyndir sem að ég er að telja hér upp, frú forseti. Það er ekkit flóknara en það. Þannig að við búum hér við umhverfi þar sem að sko lögreglu er vantreist því miður og það mun ekki lagast ef að sömu lögreglu eru veittar heimildir til þess að njósna fólk. Nú geri ég mér það alveg ljóst að meiningin á bakvið þessa tillögu er góð og fólk heldur að njósnir leysi hér vandamál. En njósnir búa einfaldlega til fleiri vandamál heldur en þau leysa. Það er einfaldlega spurning tíma, hvenar, ekki hvort, heldur hvenar heimildirna verða misnotaðar og hvenar kerfið kemst í óefni og býr til meiri grun og meiri vantraust heldur en nokkru sinni áður. Þannig að ég legg til að í stað þess að þessi tillaga verði samþykkt, að þá muni menn kannski beita sér frekar fyrir því þegar hún kemur til nefndarinnar að leita annarra úrræða til þess að efla löggæslu á landinu og að koma í veg fyrir glæpi heldur en að veita lögreglunni heimildir til njósna. Háttvirtur sjötti þingmaður Suður Vesturkjördæmis Siv Friðleifsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar í ræðu háttvirts þingmanns.
Virðulegur forseti, ég er mjög ósammála flestu sem kom fram í máli háttvirts þingmanns, en ég er alltaf að vera sammála honum það að þessar auknu heimildir, rannsóknarheimildir, þær myndu ekki leysa þann vanda, það er hárrétt. En þær myndu leysa einhvern vanda og þær myndu aðstoða við að fyrirbyggja ákveðna glæpi. Og ég nefndi það í minni ræðu að þessar heimildir sem að norska lögreglan hefur í dag, hefur haft, komu ekki veg fyrir hryðjuverkin 22. júlí, þar gerðu það ekki. En þessar heimildir sem danska lögreglan hefur og hefur haft, hefur í dag, þær komu í veg fyrir fjöldamorð á Jyllandsposten, bara eins og ég taki tvö dæmi hérna sem eru nærtæk frá Norðurlöndunum. Auðvitað virkar þetta ekki alltaf, en þetta er enn eitt tækið sem að önnur lönd er að nota og þá eigum við líka að nota sama tæki sem hefur virkað í sumum tilvikum mjög vel á Norðurlöndunum og víðar heimsbyggðina. Og ég tel ekki að þessi orðræðu að það á að bara bæta fjármögnum hjá lögreglunni og auka mannsk í bæta mönnun. Það er alveg rétt, það er mjög gott að gera það. En þetta er bara annars eðlis, það getum við að tala ákveðnar heimildi til ákveðnar rannsókna. Ég hef nú líka tilhengu hér til þess að verja svo lítið lögregluna. Mér heyrist háttvirtur þingmaður segja að lögreglunni er ekki alveg treystandi og svo framvegis, en ég tel nú að almenningur hafa nú sýnt það í skoðanakönnunum meðal annars að almenningur treystir lögreglunni afar vel, margfald betur í þinginu til dæmis sem að við sitjum nú á hér, hérna háttvirta þingi, lögreglan mælist alveg topp í trausti og hér var líka sagt að ríkislögreglustjóra embættið hefur líklega brotið lög á svo framvegis, en ég veit ekki betur að það hefur verið gefnar opinberlega skýringar á því og reyndar sendi eitthvað greinargerð til innanríkisráðuneytið. Þannig að ég svona vara við því að hér sé talað að svona tortrygninga lögregluna og tel að þessar heimildir eigi ekki bara rétt á sér, þær eru nauðsynlegar, en það verður að fylgja skýrt eftirlit með þeim. Háttvirtur níundi þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þór Sari, svarar andsvari. Já, frú forseti, varandi það sem ég sagði tortrygningar lögreglunar, þá einfaldlega byggi ég það á því til dæmis sem að fram hefur komið kaup lögreglunar á einhvers konar vardarbúnaði undanfarnar vikur, þar sem að ekki hafa fengist ennþá viðlítandi skýringar á því hvers vegna ekki var farið að lögum með kaup á þeim búnaði. Auðvitað er ekki allri lögreglunni vantrist, alls ekki, og ég vantristi lögreglunni almennt ekki heldur ber ég mjög gott traust til hennar. En engu að síður í þessu andrúmslofti almenns vantraust í samfélaginu og vantraust á yfirmönnum lögreglunar vegna sögu þeirra, þá tel ég einfallega mjög varasamt að vera að veita fólki auknar heimildir. Ég held sjálfur að ég myndi hugsanlega bera meira traust til lögreglunar eða til þess að veita svona heimildir ef að ég byggi í öðru landi en á Íslandi. En eins og ég taldi hér upp áðan með að við forsögu þessa máls og forsögu atvika sem ég taldi hér upp, að þá einfallega hefur það verið lenska hér að menn hafa farið langt umfram það sem að þeim hefur verið leyfilegt að gera í mörgum tilvikum og menn hafa hegðað sér, já, ég veit ekki hvað á að kalla þegar yfirvöld taka hér tugi manna og læsa þá inn í barnaskóla í Keflavík. Ef að það er ekki brot á lögum, þá veit ég ekki hvað það er. En það er engu að síður eitthvað sem að var hér gert, að skipun stjórnvalda kínverska alþýðulýðveldisins. Sko, við þurfum að leysa úr því fyrst að svona hlutir geti ekki gerst aftur áður en við förum að veita þessum sömu yfirvöldum njósnaheimildir. Þá veitir andsvaraður sinni háttvirtur sjötti þingmaður Suðvesturkjördæmis Siv Friðleifsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég heyri að háttvirtur þingmaður er eitthvað aðeins að bakka úr vantraustinu á lögreglunni. Sérst treysta henni að hluta til. Ég held að sé alveg gríðarlega mikilvægt að við sem að erum hér í einum þriðja hluta valds á Íslandi, þar að segja Alþingi, við höfum líka löggjaf framkvæmdarvald og dómsvald. Við séum ekki að tortryggja eða grafa undan trausti á stofnunum sem eru gríðarlega mikilvægar í samfélagi okkar eins og lögreglan. Og ég er mjög ánægð með hvað lögreglan hefur mælst í háu trausti þrátt fyrir allt sem gekk á hérna í búsáhaldabyltingunni.
Lögreglan stóð sem alveg gríðalegri príði þar og hefur gert það síðan og hefur haldið trausti. Það er bara stór merkilegt. Þetta er það tókst í þessu ástandi sem hér hefur verið. Aðalatrið er það að við viljum gæta öryggi borgaranna og við sem að hér vinnum í almannaþágu ef maður gera okkar til þess. Og að mínu mati þá er nauðsynlegt til þess að auka öryggi borgaranna inn til framtíðar varðandi þá þætti sem að hér voru nefndir, glæpi sem eru tiltölulega nýir og hafa verið svona eflast því miður hér upp á síkastið, mansal, það er bara nefna það, fíknefna innflutning, skipulegðir glæpa hópar, hryðjuverk og ógn, þetta er til staðar og verður til staðar um næstu framtíð. Og hvernig ætlum við að bregðast við því? Hvernig ætlum við að bregðast við því? Ætlum við ekkert að gera í því? Ætlum við ekki gera það sama á hina Norðurlanda þjóðirnar hafa gert? Með ágætis árangur í mörgum tilvikum, að sjálfsögðu við að gera það. Engin spurning. Þannig að við erum að samþykkja þetta mál, taka þessar heimildir upp, þær eru notaðar í ákveðnum tilvikum, það sem mikil hætta steðjar að og eru undir ákveðnu eftirliti. Þannig að það er á að vera útilokað að misnota þær. Auðvitað setjum við ekki upp kerfi sem að verður misnotað. En við erum ekki að setja hér og halda okkur höndum þegar við vitum hver að skýja út í bæ. Háttvirtur níundi þingmaður Suðvesturkjördæmis Þór Sari svarar andsvari. Já, herra forseti, eins og ég hef tæft á áður, þá hefur reynslan nú því miður sýnt okkur það að það er einfallega spurning um tíma hvenær svona heimildir eru misnotaðar. Og hvað varðar sko gagnsemi þeirra, að þá vil ég taka hér enn eitt dæmi að ég bjó í Bandaríkjunum til margra ára og á árinu 1995 var ég búsettur í New York þegar var gerð úttekt á 20 ára sögu því sem að þeir kölluðu War on Drugs í Ameríku. Það sem að þeir höfðu beitt leyniþjónustunni, alríkislögreglunni, öllum þeim löggæslustofnunum sem til voru í Bandaríkjunum og meira segja bandaríska hernum gegn innflutningi á fíkniefnum í 20 ár. Árið 1995 hafði aldrei verið meira framboð af heróinni í umferð í Bandaríkjunum. Það hafði aldrei verið hreinna og það hafði aldrei verið ódýrara. Þannig að sko þetta bara því miður virkar ekki. Það virkar kannski í einhverjum einstaka tilfellum og í einstaka málum sem að háttvirtur þingmaður hefur hér talið upp eins og til dæmis Jyllandspósta. En ég held að það verði bara einfaldlega og það sé skynsalegra að reyna að leysa þannig vandamál sem gætu komið upp með einhverjum öðrum leiðum heldur en njósnaheimildum til handa yfirvöldum, því að það er einfaldlega kerfi sem að vindur upp á sig og vindur upp á sig og verður aldrei hægt að vinda ofan af aftur. Og eins og ég segi, hættan á misnotkun er alltaf fyrir hendi og það verður að öllum líkindum einfaldlega bara spurningum tíma hvenær menn ganga á langt.